dirhaman fi maulidi faka'annama anfaqa jabalan min dzahabin fi sabilillahi ta'ala. Sadaqallahul azim. Aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Yang ulun muliakan dan yang sama-sama kita muliakan, Saudara Haji Ustadz Haji Abdul Hamid, yang ulun muliakan dan yang sama-sama kita muliakan, Ketua Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Haruai, yang ulun hormati dan yang sama-sama kita hormati, Bapak Kepala Desa, yang ulun muliakan, para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh agama, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin sekalian, jamaah Maulidir Rasul rahimakumullah. Pada kesempatan hari ini, marilah kita selalu memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan limpahan rahmat, karunia serta hidayahnya, kita dipanjangkan Allah Ta'ala umur, disehatkan badan, serta diberikan Allah Ta'ala hidayah, sehingga kita dapat bersama-sama berkumpul di tempat yang mulia ini dalam tujuan yang sama, memperingati, mentakzimkan, membesarkan kelahiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan doa kita bersama, mudah-mudahan dengan perkumpulan kita ini, silaturahmi kita ini, salawat yang kita baca ini, kita sabarataan selalu mendapat rahmat dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan kita mendapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di yaumil akhir nanti. Amin. Salawat serta salam kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada para keluarganya, para sahabatnya, serta kaum muslimin dan muslimat ila yaumil akhir. Bapak-bapak, saudara-saudara sekalian, dan ibu-ibu sekalian yang ada di rumah yang ulun muliakan dan dimuliakan Allah, ulun atas nama pribadi mengucapkan ribuan terima kasih kepada panitia pelaksana, wabil khusus masyarakat Kayah Langgar di sini yang memintakan ulun untuk maisiakan acara peringatan Hari Besar Islam, yaitu peringatan Maulid Nabi kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada hari ini. Dan tadi panitia, kalau Ustadz ada pepesan wan ulun, kita 11.30 ampihan. Kawakah ulun ni wan jemaah berataan nawar? Kira-kira jam 11 saparapat atau enggak? Ada pas urang nawar ke Beledang jadi, halo, Pak. Pasti murah tawaran tuh. Nah, alasannya kayak ini, biarlah. Ini ulun karena ada alasan, kita zuhur jam 12 lewat 12 menit, mau kada 11. Nah, 11 menit. Nah, amun 11.30, mana basusurung mun makanan. Nya kada ya, Pak. Mana basusurung kan bangnya urang. Paham kira-kira? Kan ulun kada ngalih urusannya. Pagangan ulun sabuting. Ini ulun bisa lah. Ya. Kenapa maka ulun maisi setiap acara tuh ulun jarang sampai sajam, ya paling-paling melihat waktu 45 menit, tidak setengah jam, ya anggaplah di 20 menit, malahan ulun paling sanang ada urang bapasan. Kita aja 10 menit aja lah. Asa banget. Mukadimah 5 menit, 5 menit ya, bapandiran biasa lagi. Apa muda lagi banyak kayu urang. Ini kisahnya lah. Ini ulun bakisah sedikit. Ulun pamulaan tulak di Atar. Jadi ulun lahir di Ampah, abah maninggal. Jadi dia mamarina ulun ka Kalua. Tulak ulun ka Kalua. Lalu ujar mamarina ulun, ikam kusakulahkan, ikam di mana handak? Handak ka Martapura, atau handak ka Pamangki, atau handak sakulah aliyah, atau handak ka Jawa, pilih di mana handak. Ulun dalam hati mun aku ka Jawa, mesti kami urang Jawa, kada bulik lagi kan. Ulun antar ulun ke Pamangkih haja. Nah, lalu hari Kamis waktu itu ulun ingat, ini tadahulu, nih, nang di higa ulun, nih, dangsanak ni tadahulu pada ulun sakulah ke Pamangkih. Cuma mun citakan tuhanya tuha ulun pokoknya. Karena gigi ulun tidak bilah. Lalu kemudian diantar waktu itu hari Kamis, sedangkan hari Kamis itu pas liburan. Sabulan sakali kan ulun di sana liburan. Aku kan begini. Jadi mulai Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad datangan. Ulun datang, urang bulikan. Waktunya masuk, disuruh di mana kamar ini banyak buhan Kalua, empat buhan Kalua. Gaya masuk ke kamar kada guna. Taungut surangan. Kamis, Jumat tulak ke masjid. Malaran jauhnya bajalan ke masjid. Mulai pesantren ke Pamangkih ke masjid. Tulak bajalan. Nang paling pertama ulun heran, datang ke masjid itu masuk capat, ngaran pamulaan masuk. Capat datang ke masjid. Melihat urang baempat balima badudukan di teras masjid itu. Maka ada urang masuk bersih masjid. Sakalinya urang bacarian tai cacak, sakalinya. Bila ada tai cacak di gigi, ada tai cacak di gigi, apa pun. Jangan ulun pada kami di Kalua, bukan bulan tai cacak. Sudah ulun belajar lawas, hanyar tahu fadilatnya. Ternyata mambuang tahi cacak di masjid, mambuang tahi cacak di langgar kita kaini, itu adalah manjujur saikung bidadari. Hah, ini bisa juga ini bisa berebut tahi cacak. Masuk kalau ada di masjid. Bakhutbah. Banyak singkat bakhutbah. Ulun itihi baya bakhutbah, khatib ni tadi baca ayat Quran sabuting imbah rukun, baca ayat Quran sabuting, lalu baca hadis sabuting, duduk. Nah, dia ulun capatnya. Dia ulun loko khatib ini kah ini. Kadada nang tabuat bahasa Indonesia, apa nih nang sekolah di Pamangkih, kadada tabuat bahasa Indonesia. Barataan bila baca ayat Quran sabuting, baca hadis sabuting, duduk. Capatnya jua. Ada baca ulun aku kada nang ini, ibu kaina kaitu pulang. Balain khatibnya, tatap kaitu. Nah, ada baca ulun. Mangganang di kampung saurang ada khatib nang kada ingat ampih. Satangah jam ja kada sing ampih-ampih. Saurang nyaman baturukan, babuku haja. Nang mandangarakan maka saparuh masigit taguring. Nah, kaganangan di kampung, tapi ditakuni khatib, kanapa maka lawasnya kaitu? Anu, ja baya mambalik pada tadi pas taambil judul nang sabutingnya, maampihi kada bisa. Lalu pian ulun batakun lawan nang tatuha, ulun di sini makhutbah dasar capat kaitu kah? Ujar nang sudah lawas dasar kaitu, dan ada nang suah batakun lawan abah pangasuh yang mulia almarhum Ayahanda Haji Kiai Haji Mahfuz Amin, ditakuni kanapa, ternyata alasan sidin singkat. Bah, kanapa maka makhutbah cuma ayat Quran, sabuting hadis, berarti kada bahasa Arab. Ada nang kada tahu bahasa Arab jua, unggut banar. Nah, kanapa maka kaitu? Ternyata jawaban sidin mudah. Nah, jar sidin, kadada urang alim dengan sebab mandangar khutbah. Kadada urang alim dengan sebab mandangar ceramah. Urang alim tu jar sidin sakulah. Nah, paham lo pian? Kadada jar sidin urang alim sebab mandangar khutbah. Kadada urang alim sebab mandangar ceramah. Urang alim tu sebab sakulah. Jadi hari ini mah apa bala-bala ceramah kadada urang alim. Karena kita temanya pada hari ini adalah apa, kelahiran, memperingati kelahiran Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, maka sedikit ulun membahas tentang kelahiran Nabi kita sallallahu alaihi wasallam di dalam kitab Majalisus Saniyah. Ya, mun ada kitab Majalisus Saniyah, halaman daripada 53. Wulida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaumal itsnain. وظهر له سبع معجزات في ولادته. Dilahirkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, yaitu bertepatan pada hari Senin. Maka ada tujuh mukjizat, tujuh kelebihan dilahirkannya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jadi nang ulun bahas tujuh mukjizat kelahiran Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Munnya talah, talah lah, munnya kada talah, berilaan, mun dilihat untuk kami bisa kada talah lah. Target dua talah aja. الأولى, yang pertama, كل حامل يلحقها العناء والمشقة من حملها. وولادة المصطفى صلى الله عليه وسلم لم يلحقها العناء من حملها. Tiap-tiap perempuan yang mengandung, mun kada paham mengandung hamil, bahasa kalu aja nah, betianan. Bila bibini itu betianan, makin batuha bulannya makin babarat. Bila batuha bulannya makin babarat. Ujar. Maka ujar. Siapa sini nang betianan? Makin batuha makin babarat, makin batuha bulannya makin babarat. Tapi mamanya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, pada waktu mengandung Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, tu kadada merasa berat, kadada merasa uyuh, kaya biasa. Malahan di dalam kitab Fathus Samad dijelaskan, pada waktu kan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, abahnya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam nikah lawan napanya ngarannya mama sidin, Siti Aminah, itu kan bulannya bulan Rajab. Nah, berpindahnya Nur Muhammad kepada rahim Siti Aminah. Nah, di situ Siti Aminah mama Nabi kita nih mengandungnya kada tahu. Jaka kada Nabi Adam dalam mimpi datang dan seterusnya. Sampai-sampai datang seseorang di dalam mimpi kepada Siti Aminah, "Wahai Siti Aminah, tahukah engkau bahwasanya engkau mengandung Nabi akhir zaman, Nabi yang paling mulia, makhluk Allah Ta'ala yang paling mulia di sisi Allah? فقولي, maka baca olehmu." Nah, mun ada pian beisi bini nang betianan, ni amalan bibini betianan. Kitabnya Fathus Samad, karangan seorang ulama besar asal Indonesia, meninggalnya sidin di apa, di Makkah, yaitu adalah Muhammad Nawawi Al-Bintani, asli urang Banten. Banyak pengarang kitab Muhammad Nawawi Al-Bintani. Salah satunya yaitu adalah kitab Fathus Samad. Di dalam kitab Fathus Samad disuruh mamanya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mengamalkan apa bacaannya, "أعيذه بالواحد الصمد من شر كل ذي حسد." Ini amalan bibini betianan. Pian jangan mengamalkan. Karena kan betianan. Mun bini pian maraha mengamalkan. Amalkan. Kelebihannya ada tiga juga. Yang pertama, bila mengamalkan amalan Siti Aminah ini, waktu Nabi kita dikandung, yang pertama, insya Allah, Allah Ta'ala mudahkan inya melahirkan. Yang pertama. Yang kedua, anaknya nang lahir itu dijadikan Allah Ta'ala anak yang saleh. Yang ketiga, diberikan Allah Ta'ala pahala yang besar. Ya, paling kada kita berataan lah, sabunta-bunta kelakuan kita. Ulun yakin pasti mahandaki anak baik. Tahu am pulang. Hari-hari gawian pamainan kada parak. Talah mantap pamainan. Talah mantap pamainan. Deda boleh lakas ini pamainan. Nang talalu haja dia langgar kaya sabarang. Maka napanya ngarannya nang jadi nang apanya ngarannya nang suah guru pamainan. Masa kaytu nah. Badadu. Kira-kira anak lahir bulih pamainan anak lahir. Napa mama anak kita lalaki, alhamdulillah, secara kantong. Nah, aku ni kadada warisan napa-napa kecuali mata dadu saikung. Warisan. Kada mungkin kada. Pasti berataan handak mahandaki anak. Maka bibini paling baik maamalakan ini amalannya. Nah, kitabnya Pak Ustaz. Itu mun handak anak lah baik, saleh. Mun handak anak bungas, jar guru kami, bila bini tu batiana, rancaki baca surah Yusuf. Banyaki baca surah Yusuf. Insya Allah lahirnya kaina bungas. Ada ulun ni kira-kira dulu surah Yasin kalau rumah. Pakai ini potongan. Nasib. Kemudian yang kedua, kuat kita. Jotik yang kita. Maka penting-pentingnya. Yang kedua, انفصل عن أمه وخر ساجدا على وجهه لله تعالى وقال في سجوده، أمتي، أمتي، أمتي. Pada waktu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam setelah dilahirkan, langsung sujud kepada Allah. Apa ujar Nabi kita? أمتي، أمتي، أمتي. Umatku, umatku, umatku. Ini satu percontohan seorang pemimpin. Ini satu percontohan seorang pemimpin. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Bahwasanya ada pada diri Rasulullah itu adalah suatu suri tauladan lawan kita. Itu contoh seandainya mahayal, bos mah. Ulun beri pian mahayal. Jakanya pemimpin-pemimpin kita itu mencontoh Rasulullah, ulun yakin aman, damai kita bertahan. Kenapa sebab? Coba lihat, pada waktu Nabi imbah lahir, belum diangkat menjadi Nabi dan Rasul, sujud, apa ujar Nabi kita? أمتي، أمتي, umatku, umatku. Diangkat menjadi Nabi dan Rasul, dapat kendaraan yang larang, yaitu kendaraan burak, handak tulak Isra dan Mi'raj. Sawat aja nangis di higa burak. Wahai Jibril, adakah aku, umatku jua dapat kendaraan nang kaya gini? Itu pemimpin nang. Parak wafat, kenabian parak habis bagi sidin untuk menyampaikan risalah. Tetap Sayyidina Ali maandak talinga di higa muntung Nabi, Nabi kita kada kawa basuara lagi. Cuma sedikit ada, apa ujar Nabi kita salah satunya, أمتي، أمتي، أمتي. Jakanya aitu. Ini belum diangkat haja umati, umati. Nang kada bakaluarga, buat ai kaluarga. Nang kada patuh, jadi patuh. Nah, baya sudah jadi, dapat mutur plat habang, ada kah nang suah nangis? Ada kah suah bapandir? Jaka kada buhan pian nang mandukung aku, kada pacangan jadi aku kaya. Lalu disupport sini, pas di balah rumah Pak Ilham itu. Ada urang tuha bulik mantap dua paha. Jelas. Singgahi makai motor plat habang. Ai, masuk sini, ai. Ya, sini nang pada jauh rumahku, 100 meter, 2 meter. Ayo, tuh, ayo, bajalan. Napa? Ayo, jaka kada buhan pian kaya yang dukung aku, kada jadi aku dah. Buat kaya. Kada di sini aku bajalan, ayo kaya. Ini motor kita jua gini kaya. Iya, di sini motor kita. Ih, ayo di sini aku buat. Ingatakan aja sidin bila singgah, andak lagi di halaman rumah. Makanya ulun membayangkan hanya seandainya pemimpin-pemimpin kita kawa mencontoh Rasulullah, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Aman kita. Ini urang suah pulang, rancak ulun tatamu urang manggarunum. Lagi balum jadi semalam ja singgah di warung kami minuman. Bayarakan wan banyu. Labihanannya tinggal duitnya. Bisa bujur, siapa saya? Usulan aku deh. Paling boleh jual muka, awak urusnya lah jual. Baya sudah jadi kaca motor aja kada suah buka. Hilang sisingut. Mohon maaf, nang sisingut. Ya, sudah sahabat-sahabat kali, ha. Aku udah senang ada sisingut. Sudah jadi jadi mana ingat lagi wan kawan. Undung kawan-kawan dangsanak dangsanak. Nah, jar ulun dalam hati ulun, salah. Kemudian menjadi sabar. Ulun ingat pesan. Waktu ulun belajar kitab Sirajul Talibin, wan Abuya di sekarang pengasuh Pemanggih, yaitu Kiai Haji Ayahanda Abah Mukhtar. Sidin bapasanak, di sidin lah barataan, ingatakan pasan abah. Buhanmu ni kada salawasan badiam di kampung, kada, di pesantren. Buhanmu suatu saat bulik ka kampung. Ingat, di sidin pasan abah. Jangan hakun jadi kikilai. Kada rasanya tahu kikilai. Ulun masih ingat pegangan itu. Jangan hakun jar sidin anak lah jadi kikilai. Kikilai itu lo boleh nyiur gumba kapalanya. Kayu dijarat, uruki baju, diandaki tudung panci dua buting. Gasan maapa? Mamburu burung. Mulai banih muncul sampai ngatam kikilai tapakai. Bila burung turun, kelenteng, kelenteng, kelenteng. Kikilai. Bila talah ngatam banih simpun, siapa nang suah maangkat pang kikilai? Lihatakan buhannya kikilai. Tahun kaina basa maulah lah. Makanya jangan gerunum-gerunum mun urang kada marawa. Tiwas hakun jadi kikilai. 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 Tuh, tiwas dah. Tawarannya. Nah, itu biarlah. Ini percontohan. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sujud. Jangan ada sekali-kali kita suuzan kepada Rasulullah. Berarti Nabi ini malah ya sujud. Kaganangan anak saurang, saurang ujar dahulu lahir, kada nang babaju basalawar, bila lahir telanjang. Siapa sini ada nang lahir babaju? Berarti Nabi ini ibaratnya sujud telanjang berarti. Kada kaitu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktu handak dilahirkan itu malaikat Jibril turun dari surga Firdaus membawakan pakaian surga. Jadi Nabi itu sujud tu bapakaian, batutup aurat. Nah, karena dalam hukum ilmu fikih, as-sujudu bimanzilatis shalah, sujud itu menempati tempat sembahyang. Artinya bila kita sujud, walaupun tunggal sujud aja, kada boleh syaratnya tu kecuali kaya syarat sembahyang. Jangan sampai daripada kada batutup aurat. Jangan, apa ngarannya, harus suci daripada hadas kecil, hadas besar, artinya wudu. Bila sujud kada boleh kada wudu. Di TV itu pang deh. Imbah manang main klub, imbah nyimis, langsung sujud. Kiblatnya kada tahu ke mana. Salawar handap apa lah. Itu kira-kira sambil nyimis tu ada sambil bakantuk kira-kira. Di mana datangnya? Nang di TV itu jangan diturut. Nang dituruti itu adalah hukum. Makanya ni ulun pesan, ni ulun pesan. Amun baimaman lah di langgar, ni kapada imam barataan. Ni kapada imam nang di langgar, kada di masigit, ulun pesan. Amun misalnya imam batal, tolong bajauh pada paimaman tu waktu makmum malihat. Waktu sujud, bangunakan kalau pada sujud. Ya, bajauh. Jangan waktu sujud lalu nyentuh. Lawas makmum mahadangi kada ada bangun-bangun, kada tadangar Allahu Akbar. Saikung wani maangkat pas katiga sajadah. Hilang. Nah, lawan pulang amun makmum pulang bila batal, bila makmum batal daripada wudunya, kada bulih ditarusakan sembahyangnya. Bawudu, ih, mun nang saf paling balakang, nyamannya baundur bawudu. Amun nang saf panangahan pang, baduduk. Jangan ditarusakan, karena batal. Tapi panjang umur. Dah suah ulun malihat makmum di panangahan, nang wadah kita di kampung ni nah, di panangahan batal duduk, suah. Apakah makmum tu kada suah batalnya? Kada tahu jua. Cuma kada suah malihat. Kira-kira alasannya tu kada ngalih kada, bila mau baya apa rukuk, nah kan parut garurukan sambahyang. Baya rukuk tu, ni parutnya tapicik, knalpot di belakang tabuka. Mau kaluar ngintu, pus, jadinya kaluar. Cobai rukuk, kaluar ngintu, salanggaran baunya, kada pacangan duduk. Cobai duduk, oh, jua ni ini nang malapas. Katahuan, batarus, katahuan. Nah, kaya itu. Ini kalau kita sembahyang. Amun misalnya si makmum, tapi makmum ni kadang-kadang lah, nya kadang-kadang makmum ni ya kada wani di belakang imam. Kada apa kah? Bila mau imam maju di belakang imam nih, ini ada namanya di belakang imam. Gimana? Ya, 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 bisa imam, belakang imam. Tatap gak ini? Toko imam bedah. Tapi si imam toko bedah. Toko imam bedah. Bila pas sudah sembayangan, sebujurnya kita biar kada bisa jadi imam, berdiam di belakang imam. Mun imam bedah, berenai. Bisa punya nang bisa gede. Aduh, siapa boleh bawa? Berdiri imam berjawab. Kada usah lalu, saya boleh ganti. Nah, cuma ingat, bila jadi imam, bila batal, kan bejauh, nang terakhir. Ada kisah. Imam batal, kada mau bejauh. Cuma kisahnya biar. Ini kisah orang Kalua. Ini kisah orang Sumut, buat kena. Kisah orang Kalua. Ada orang Kalua nih, sidin tuh mulai bahari sambahyang berjamaah terus, makanya bisa jadi imam. Urang bahari lain wan urang wahini. Urang bahari matian dah. Lagi dahulu tuh bila mau nang kada bisa jadi imam, bila kalanggarnya babaju kaos, babaju tangan handap. Tapi ini gulungannya ada kaya lorong betis gitu. Bisa jadi imam juga. Bukan mau nang katong pipiannya, oh sampai jadi imam tuh bahari kita. Nah, ada sidin ini ngaran urang katuju kalanggar, sambahyang, sambahyang kalanggar. Cuma imam kada bisa. Cuma urang panyambahyang kalanggar. Suatu ketika, nang bini ini bapandir, nang bini abah wang. Kita nih mun di kampung aja hidup pakai ini nah. Luku ada maubah rasa kita nih hidup. Pina talaki handak mau napanya kita madam ja pada kampung nah. Jar nang laki ke mana? Mun kita madam mau amun handak katuju bakabun, ka Pahuluan, kan daerah sini, ka Muara Wia, tu buhan nang katuju bakabun. Nah, bila katuju bahuma, ka Palingkau, ka Palaluh. Bila ini kita gawian bahuma nya baru ai, Palaluh aja gin. Nyaman tabanyak kulihan. Benih, lalu tulakan. Supaya capat. Lebih enak udah. Tulakan. Sampai ke sana, ngaran dari motor taksi kan ada. Sesapida tu lah. 5 tahun kan beli. Baya bulik pas datang, kamarian, parak bang magrib tu ada itu. Tujuh kalanggar, mana urang panyambahyang kalanggar? Kupiah pina lolo, baju kantong tiga. Nah, jar nang saikung, buhan kampung situ melihat, tu kawan kita, kita. Ih, jar pina lain, penampilan pada rajin. Rajin kalanggar baju kaos, tangan handap. Ini baju tangan panjang. Ih, jar nang saikung, kada mun sakulah pesantren. Sakulah pesantren, ya Allah. Ini sakulah lucu, sakulah pesantren. Sudah pernah berdua gitu sakulah pesantren. Oh, jar nang saikung. Nyata ada imam di sana, Pak. Ayo, jar nang saikung, ajar kenal, Pak. Kalau pulang datang, suruh jadi imam. Rupanya baampat di muka langgar tu badiam. Jar nang saikung, aku, Pak. Buhanmu batiga jaga di muara. Rupanya sidin ni sampai tujuh bagaya. Dia mulai dari dulu. Saikung bang, salah bang, ada sidin nang ini ngaran kada bisa jadi imam. Kaliut, kaliut, kaliut. Ya, sampai itu aja. Urang nang kada bisa jadi imam, tapi gamat bajalan. Kada wani basungsung, coba ya capat naik kalanggar, pas kada imam saurang, tunjul buhannya bajalan. Gaya sampai, azan talah, gaya sampai. Nah, buhannya, alhamdulillah, pabila datang. Tadi di sini datang. Alhamdulillah, ya buhannya. Tampuan datang, jadi buhannya jadi imam. Di sini ingat kawan. Ingat. Kawan di sini kita ni aku mulai lahir di kampung sini. Sampai aku madam suah aku jadi imam. Ibunya bujur ya, dulu kada suah. Tapi ini datang di potongan imam gitu. Ayo cepat, cepat deh. Jangan, jar sidin. Ayu aja buhannya. Ngaran batiga urangnya, saikung nangkap tangan kanan, nangkap tangan kiri, saikung muncul di belakang. Sidin nang bagagah lagi, nang saikung di dalam kamar. Tunjul buhannya sampai ka paimaman. Paksa ai jadi imam. Ayo bakal jadi imam. Kaya sidin jadi imam. Ngaran urang panyambahyang bisa biar kada suah jadi imam. Bisa jadi imam. Rakaat pertama kada apa. Baya rakaat kadua, baya rukuk, Allahu Akbar. But, dia bakantut. Buhannya cangang malihat. Makanya batarus. Ya Allah, liman hamidah. Nah, ibunya napa habar gini? Nang di balakangnya ada nang sampai kada sabar. Subhanallah. Tatap kada bahirani. Batarus. Akhirnya nang di balakang balakang ni terbagi tiga makmum. Nang pertama muparakah, nang tahu dirukuk. Imam nyata betul muparakah. Nang kadua dangar kanyanyaringan kantut imam, tetawaan. Nang katiga nang kada suah dangar urang babacaan, nang sambil lalu haja. Nya bila sambil lalu tu sakaruannya kalimatnya. Wajib ikut imam, kaitu wara ai. Sisanya kada dangar lagi. Nya sambil lalu. Malihat imam, mandangar imam bakantut, karena wajib ikut imam, bakantutan. Ini nang katiga. Babaya talah salam. Babaya talah salam. Balum sawat baca istighfar nang tiga kali, imamnya tadi gawil buhannya di batis. Dangsanak, napa saja? Di mana taulih pangajian sasat? Sidin pangajian sasat napa? Akhirnya buhannya kan dalam hukum kaya ini. Bila urang tu sambahyang, bila inya baudu, bila bakantut, berarti batal udunya. Bila batal udunya, batal sambahyangnya. Sanjur di sini. Mulai bahari, kan? Bahwasanya bila bakantut tu membatalkan udu. Ai, kenapa situ tadi kada bajawab? Ai, di sini kalimatnya lo kok, bakantut itu membatalkan udu. Ada aku tadi mulai jadi imam dasar kada baudu. Jadi di sini tu bakantut apa jadi batalkan? Ayo, ayo, di sini nang salah aku kamu kan? Aku ni tadi mulai rumah tadi handak tulak ka langgar tu, handak baudu di langgar. Dia sampai muka langgar, tangkap dulu. Mana sempat wudu? Amihan tadi lah. Mudah-mudahan ada hikmahnya lawan kita. Mudah-mudahan sampaikan dengan doa kita bersama, mudah-mudahan dengan perkumpulan kita ini, silaturahmi kita ini, apa yang kita laksanakan ini, segala amal ibadah kita berikan diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala, dosa-dosa kita diampuni Allah, hajat kita berataan dikabulkan Allah, dan mudah-mudahan bala yang diturunkan Allah dihindarkan oleh kita berataan. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Mohon maaf atas segala kesalahan dan kekhilafan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.